Znaš šta, kao, ako je poema đački rastanak, no mislim, ovo je poema 300%. Kada plivaš po pljusku jednog mokrog oblaka u sunčanom danu, čiju senku možeš pratiti po brdima obale i sliči propetom mamutu, osjetiš se kao potpuno vodeno biće. Što u biti jesi 3/4. Samo je more toplije od plača iz oblaka i nije ti bitan peškir što kisne daleko na plaži, knjiga je na sigurnom.